¿Qué onda, mi gente? ¿Qué onda? ¿Qué onda? Les traemos otra joyita noventera. Esta vez es una Lobo. Y por lo que me comentan, esta es mexicana. Miren nomás, tiene sus detalles. Aún no está en venta, pero pronto estará en venta, raza. Miren nomás qué chulada de camioneta. Miren nomás. Ahorita vamos y le recordemos sus detalles y vemos qué onda. Pues aquí empezamos a ver que la parrilla cromada está algo despintadona. Le hace falta otra talladita. El bumper aquí también tiene su detallito. Y esos rines están, la neta no son de mi agrado para esta camioneta. Pero pues cada quien son Boneri o Boneri, algo ni le entiendo, pero son medida 20, raza. Ahí como vemos, suciedad, nejedad, como le quieran decir. Normal del uso, que tanto la abren. Aquí igual, voy a poner el pie ahí para sacar las cosas de la caja. Tiene sus detallitos de la pintura. Creo que aquí iba algo, mas no recuerdo muy bien. Ahorita vamos a ver de aquel lado. Como ven, raza, yo me pongo a grabar y lo que vea se los digo. Como aquí vemos ese detalle. Así, ustedes están viendo el carro a primer vista a que yo, aunque no lo crean, pero sí es. Y aquí vemos más detallitos. Sí, efectivamente creo que aquí tenía, que se le llaman los side fenders. Tenemos este detalle de este lado igual. Pintura igual. Y tiene su cajita, su ventanita que se abre. Y esta que es más usada no tiene el detalle ese que tiene la de aquel lado. Aquí vemos en el espejo que le quitaron algo. Esta camioneta trae el 4.6 y el modelo no sabré decirles, tal vez sea noventera o pegándole antes del 2002, que creo que fue cuando cambiaron a diferente estilo. Y ahorita les vamos a investigar eso. Y como vemos, su caja pues obviamente sí se utiliza. No deben de faltar las bebidas energéticas. Y la caja no está tan desgastada, aunque sí vemos que sí fue de uso. Y sí, así es, raza, están viendo mi sombra y estoy grabando con un teléfono Galaxy A42 5G por si estaban con el pendiente. Y vamos a entrar aquí adentro. Vemos igual, aquí tiene sus detalles. Tiene 124,000 millas. Asientos de tela. Tiene este detalle, no sé qué sea. Como les digo, así como la agarré, así la empecé a grabar. Y la neta creo que hubiera grabado un poquito más tarde porque el sol está medio enfadoso y sale mucho mi sombra, pero hay que hacerle así. Tiene sus maneras de grabar. Miren nomás. Ahí tiene sus detalles. Otro detalle que le vi, creo que esta puerta no se le abre. Bueno, no lo vamos a intentar. Solo vamos a ver acá
creo que... Mira, ahí tiene el polarizado, se le está cayendo. Está polarizada de atrás, tiene su ventanita manual. Aquella también. Y pues la verdad es una troca noventera, raza, pues no hay mucho que mostrar. Y ahorita la vamos a prender para que vean. Déjame subo. Mira nomás, así se ve. Me voy a subir de aquel lado del chofer para... Neta que hasta ahora no es bueno grabar, especialmente con teléfono, sale mucha sombra, está muy enfadoso el sol, pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Se dio la oportunidad a esta hora y pues ni modo, hay que jugarle. Tiene su radio aftermarket. No, pues qué chido, ¿no? Un foquito ahí por ninguna razón, tiene sus cup holders. Ahí tenemos unos papelitos, los cuales no vamos a mostrar. Y ahorita la vamos a prender y abrir el capó. Hola, mira, tiene dos. Para que no se peleen del enchufe de sus celulares. O como les digo, ahorita vamos a ver el motor, vamos a escuchar cómo suena. Y toda esa bonita cosa. Y como les recuerdo, eran 124,066 millas. Bueno, pues vamos a prenderla. Prende al llavazo y se escucha bien chingona. Ahorita la vamos a manejar también, raza. Pero fíjense cómo se escucha. Si es que encuentro los escapes, ¿va? Porque no manchen. Se escucha chida la troca. Órale. ¡Qué óvole! Está, no tiene escapes esta mamada, ¿o qué? Pues no le veo nada por acá atrás. Pero se escucha chido, dejen el acelero. Ahí disculpen la sombra. Pero esta hora se dio de grabar, así que ni modo. Miren. ¡Qué óvole! Se escucha hermosa. Vamos a ver el ya lo abrí, pero no, ¿cómo se llama? No se le detiene el cofre. Miren, mira, por eso hay que usar una mano. Y parece que es el 4.6, el mismo que trae el Crown Victoria. Mira nomás, ahí está. Qué chulada de motor. Neta que la Ford le metió este motor a bastantes modelos: Mustang, Lincoln Town Car, Crown Victoria, Grand Marquis, Expeditions, Lobos, y me imagino que algunas Explorers también lo traían. Pero miren nomás, ahí está el motor 4.6, me parece. Se escucha bastante bonito. Vamos a cerrarle y vamos a darle una vueltilla para ver cómo rosa. Ay, güey. Me pongo el cinturón. Déjala hecho de reversa tantito para que vean que sí le jala. Y aún no está en venta, pero me imagino que pronto lo estará. Pero guachen. A ver, vamos a salirnos por este lado. A ver. Y para regresarnos por esta calle de enfrente, le vamos a dar para allá, porque creo que para allá hay policías. Antes de que grabara vi uno que paró, pero bueno, algo hizo, ¿verdad? Mira nomás. Qué óvole. Se escucha bastante bien, bastante bonito que se escuche la camioneta esta. Mira nomás. Como les digo, raza, esta troca me parece que pronto estará a la venta.
más aquí en corto, para que vean que la camioneta sí jala, sí corre bien, sí hace lo que tiene que hacer. Y la neta les voy a aprovechar aquí que voy manejando para atrás. Les quiero agradecer por su apoyo, raza, la neta. Muchas gracias, les agradezco suscribirse, les agradezco seguirme en las redes sociales, les agradezco que que se suscriban a mi canal, que compartan todo eso, y pues las críticas se valen de todo, detallados y todo ese pedo se vale, no hay agüite, raza, o sea, no hay queja, solo hay consejos. Y pues bueno, vamos al taller otra vez y ahorita les finalizo el video ahí. Bueno, raza, pues aquí les voy a dejar el video, aquí se los voy a finalizar, espero sea de su agrado, esperen más videos, creo que tengo un videito por ahí, pero por lo mientras, ahí está esta Lobo, que no sé qué año sea, pero es más, déjase los investigo antes de finalizar el video. No sé qué es ese ruido. Ahora resulta que no tiene la esta aquí. A ver, estos se las quitaron o qué onda. Bueno, sabrá madre qué año sea, pero yo digo que no pasa del 2003, que es cuando cambiaron el estilo este. Pero pues ahí está. Vamos a decir que es otra troca noventera. No sé qué sea ese ruidito, creo que son los mofles. La verdad no pasa nada, está muy bien. Buena para la carga, pronto estará de venta. Se los voy a hacer publicar cuando esté de venta en mi Facebook, Cholo Records, y mi grupo de venta que es Cholos Buy, Sell y Trade, que pronto le voy a cambiar el nombre a ese grupo, así que se los voy a publicar aquí en Facebook al rato, en estos días. Y gracias por su apoyo, raza, ahí estamos, bye.